Чӑваш кун-ҫулӗ тетпӗр те, анчах вӑл мӗнле пулнӑ тата мӗн тӗслӗ? Чӑвашсен культурине юрӑ-ташӑра кӑна мар, ӳкерчӗксенче те куратпӑр. Кашни вак-тӗвек халӑх пурнӑҫне сӑнлать. Ҫакӑ пӗтӗмпех Станислав Юхтар ӑсталӑхӗнче палӑрать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче унӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Куракансем унпа чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗччен паллашма пултараҫҫӗ. Пӑхсан тарӑн шухӑша путатӑн, хӑв ӑҫта пулнине манатӑн, иртнӗ ҫулсене таврӑнатӑн. Тӑван халӑхӑмӑр пурнӑҫне пӗлес тесен Станислав Юхтар ӳкерчӗкӗсене тишкерни ҫеҫ кирлӗ. Чӑвашсен пулни-иртни пӗтӗмпех куҫ умӗнче. Станислав Николаевич халӑх кун-ҫулне уҫса пама тымарсене тӗпчет. Вӗсене ҫамрӑк ӑрӑва парса хӑварма вара хӑйӗн ӗҫӗсенче палӑртать. Ун ӗҫӗсем вӗсем тӗлӗнмелле ӗҫсем. Кашни ӗҫне унӑн картинине пӑхса тӑранмалла мар. Мӗншӗн тесен ӗнтӗ чӑваш тӗнӗ, чӑваш философийӗ, чӑваш культури кашни картина хӑйӗн пуянлӑхӗпе вӑл пире илӗртсе тӑрать. Чӑнах та ҫак чӑваш халӑхӗ ҫакӑн пек художнике ҫуратса ӳстернӗшӗн, паллах та, эпир питӗ мухтанатпӑр. Станислав Юхтарта ӳкерес ӑсталӑха унӑн амӑшӗ курнӑ, ӑна аталантарма пулӑшнӑ. Ӳнерҫӗ хӑйӗн куравне шӑпах амӑшне халалланӑ та. Аннене юратни, анне халаллани, анне сӑмахӗ, анне юратӑвӗ вӑл пирӗншӗн ӳнершӗн тем пулӗ питӗ хаклӑ япала. Станислав Николаевич ытти ӳнерҫӗсенчен питӗ уйрӑлса тӑракан ҫын. Вӑл питӗ вӑйлӑ ӳнерҫӗ. Вӑл чӑваш чунне, чӑваш культурине, чӑваш йӑла-йӗркине унран лайӑх пӗлекен ҫын ҫук теме те пулать. Чӑваш тӗнчине кашни хӑйӗн пек курать. Хӑшӗсем вара ӑна Станислав Юхтар ӳкерчӗкне пӑхса палӑртаҫҫӗ. Вӑрьян шутлатпӑр. Вот чӑваш тӗнчи мӗнле вӑл? Мӗнле пулма пултарать вӑл? Мӗнлерех вӑл? Симӗс-и, кӑвак-и, хӗрлӗ-и, сарӑ-и? Халь пӑхан та юхтарӑн ӳкерчӗксем ҫине, картинсем ҫине. Ак вӑл чӑваш тӗнчи ҫакӑн пек. Пӗр варианчӗ тепӗр. Ҫак вариант мана питӗ килӗшет. Ӑна хама хӑтлӑ туяп, унта тем те курап, тем те шухӑшлап. Ман шутпа вӑл тупнӑ ҫав тӗрӗс юрра тупнӑ. Ку юрӑ вӑл, чӑваш тӗнчин юрри. Чӑваш пулса ҫуралнӑ ҫынсен чӗри чӑвашла тапать. Тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн ҫунать, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшать. Тӑван халӑх малашне те пуласса шанать. Чӑваш чӗлхи ан пӗттӗрччӗ. Ӗмӗрлӗхех пирӗн ачасем, мӑнуксем чӑвашла калаҫма, юрлама пултарччӑр, итлеме, чӑвашла ӳкерчӗксем курма пултарччӑр. Станислав Юхтар пултарулӑхне Чӑваш Енре кӑна мар, ҫӗршывра та кӑмӑллаҫҫӗ. Унӑн ӳкерчӗкӗсене пӑхса ытти халӑх ҫыннисем те чӑвашсен кун-ҫулӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Станислав Юхтар тӑван халӑхӑмӑрӑн культурине аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнӑшӑн ӑна Чӑваш Республикин халӑх ӳнерҫи ятпа чысларӗҫ, унӑн ӑсталӑхне палӑртрӗҫ. Татьяна Матросова, Надежда Морозова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.